Ayicenga lapho abahlaba ipasi enhle efuna uMduduzi Shabalala ufikile eboxini. Duduzi wapasa kodwa betha Pule Mode bethu uyayipasa la bhola. Mahlobo uyisele ngasemva le bhola. Anqonda abaqeqeshi beKaizer Chiefs bazayithakazelela ke le. Sitha Quinik zenenqaku lesibini la Kaizer Chiefs ngomzuzu oshumi lesine kwisiqingatha sokuqala. Ngoku iKaizer Chiefs iyekile lanto ibiyenze kwesasiqingatha sokuqala. Bangene bevutha amalangatye. Bangene bevutha amalangatye kwakumzuzu wesithathu. Solomons thatha ibhola yakho ayibeka kahle phambili. Ngoku amathunzi uxolile uBobby, uxolile umphathisa wezemidlalo nenkcubeko, uxolile iPremier yaseGauteng. Nabo bebengasakwazi ukuhlala phansi ngoba bebeseme beme ngenyawo. iKaizer Chiefs isayisenza izinto zayo. Sirino asenguye la Sirino sasimazi kwiSundowns. Siyazi ba izinto zonakala phi na. Wayesenza izinto zenzeke kwesasizwe. Wayewabhaqa ewafaka namanqaku. Ayitshonela ngoku ilanga iAS Simba amathunzi aseDobsonville ayixelela loo nto uba hayi madoda kuhlwile. Nikhiqiwe niphinde nizame. Lizabe idlula yona iKaizer Chiefs isiya kwi-group stages. Impumelelo bese benoko insuku besesibaleka bengayifumana ekhaya. Neswelele ibavimbile ngolwesithathu. Philippi hamba lo bhola uPhilippi wathi ugqiba wayibuyisela ngasemva kuDillon Solomons. Kaizer Chiefs bahambisa ixesha ngoku. Sebehambisa ixesha bathi sigqibile. Sirino pasi ibhola enhle kuPule Mode yophuma ngaphandle le ibhola kuthiwa mayiphoswe iSimba enze njengoko ngokukhawuleza. Cengwa la bhola kahle kwelacala ngaphesha pha ngoku ngabafana bayo iSimba. Mfundo Vilakazi ezibonakalisile iset pieces indlela ebesibetha ngazo. Sazi ku-man of the match kungabonwa bani na. Veleba manintsi amadoda ebezama uphakamisa izandla. uDillon Solomon ebezama naye usiphakamisa esakhe isandla. Ukanti uLilepo ebesiphakamisile kodwa ngenxa yomonzakalo kwafuneka bangabuyanga kwisiqingatha sakhe sesibini somdlalo. Imizuzwana esele ebhodini. Kaizer Chiefs bahambisa ixesha. Solomon ngena kabuhlungu kuye. Nyongani wangena kabuhlungu kuDillon Solomon wathi ugqiba umphulula ngokwakhe. Wathi ugqiba uSompempe indoda yaseCape Verde. uDelgado dos Santos wathi kwanele into zakuthi iphelile into ethetha uba namhlanje iKaizer Chiefs ngoku iya kwi-group stages zeCAF Champions League, zeCAF Confederations Cup ugxebe. Awugqibile umsebenzi.